Hello, hello. Happy Sabbath. Hello. Pastor Sing Boy. Hello, Lian. Ensign Pastor Sing Boy. Tua Sabbath ni kikhawm kit maw. Kikhawm kit ciang hiah nature walk en lam siau thei. Ina a nuam ei maw. Tuni hiah Indiana pan hong pai Pastor Sing Boy maw. Pastor Sing Boy te nupa tawh hiah nuam den tawh tuni kikhop kit ciang nitak an nek ma maw. In lam siau khawm thei ina nakpi takin lam ei. In ka ngaihsut e. Ina tua dan lam i siau ciang ka lungsim sawng sawk pen camp meeting zong nai ta, i Zomi khawmpi zong nai ta. I mai ve mate, mai kha hi ta lo ya. Mai kha he, July ni 1 pan ni 4 sung ding ci leng maw. Tua bang ciang a tanute le pate khawng, tapate le pate khawng ci dan e, lam khawng siau khawm ding zingsang bang tho bai leng. Ya, Wilcowood camp pen nang lo pen, nang experience dan, nang i phut ngei dan, singkung om dan, tua maw, lam siau dan khawng zingsang lam na siau mi ya le ya tua. Tua Wilcowood sa bang i nop ka sak mahmah na khat e, hiah amau a building te a nungah i hi dan a mun a kihong zihziah a omna khat om maw, ya, tua pen hi ci et leng bangci dia i lungsim zong kihong sai. Tua bek hi lo in a nekna lam pan bang suak khe leng mate. I view pen hiah bual tui eng di le maw. A nol teng a lam kipai thei in a. Naupangte bang in a boat khawng, gunkuang khawng, canoe khawng kimawl e. Tua bang i ci gah le ciang a i lungsim lungnop dan mate. Peace khat kimu maw. Tua pan a gal lam i ci tawh et ciang a sakol tung tuang dingte bang nupite a tate tawh sakol tung tuang nawi in a pai to geigei e. I mit kha khawng tuate khawng kimu to in. Tua pan a hi lam a tawmcik kileh kik leng thalkapna ci e. Naupangte ahi zong uhamte a ut bangbang thalkapna khawng om maw. Tua pan in a an nekna lam lodge lam pai suk leng a mai a i ci dak leng tui pehna e. Tui pehna na om di le na. Naupangte tui kipek in kimawl ziaziat bawlung khawng tawh hi. Khat veivei bang pen Sabbath night te bang e. En zong service i man ciang a nu le pate le khangnote, ahih kei leh numeite le pasalte hi zong mate, tui sung khawng kimawl, bawlung khawng kimawl ci dan e. Tua dan khawng naupangte, nu le pate tawh tua bang kithuah khawm a kimawlna cih khawng om ciang camp pen a nopna maw. Pasian thu pen genna vet om lo. Siate hi zong in a thugente na Lai Siangtho tawh, Pasian thu tawh hoih taka hong vak dikdek in a, i taksa la nuam maw. In i pawite a pen a kibuai mah a pen an huan khawng tawh kibuai e. Tuna Wilcowood a ei register man maw. Mi khat in 50 pia ding in a, an huan kuamah la lunghimawh om lo. Ai na, nai cik tai, an nek hun tai cin va pai in an va ne na. I kuang pen nin maw koih ziau in bangmah lunghimawh om lo e. Kuang sawp ding cih khawng ei lunghimawh kul lo. Tua zin tunna khawng zong maw. Zin tunna cabin a utte cabin om. Ina hotel a utte hotel om. Cih dan ei ut dandan zong a om thei ina. A bangzah veina hi i khawmpi pen? I khawmpi pen a 13na hi ve. Oh, 13 veina. Ei, hong en teh 13 vei pai ding, 12 pai khin tai a ci teng ina, thumbs up ahi zong ina. Na hihsak vo, kei bang tua lakah khat a pa ding kai ve, Topa thupha tawh maw. Khawmpi sim 12 vei bilbel Topa in hong zangsak maw. In San Antonio a GC khawmpi om hi kei leh tua pen 14 veina ding kai ve. Maw, tuni a 15 pen Zomi NAD khawmpi om lo maw. Tua hanga 13 a pai panin, tua kei leh 14 a pai ding ina. Tua leh a thulu bang ci? A thulu pen lau kei in ci ahi ve. Na lau ngei uh hia? Mate, gentehna sum le pai tawh kisai ahi zongin ah, nupa kikal vai ahi zong lunghimawhna, launa, patauhna ahi zongin ah, Pasian le nang kizopna. Mate, Topa Jesu hong pai takpi le kei koi dinmun ah ka om ding hiam, tuam ding maw, kei lam ding maw ahi zong, lunghimawhna tuamtuam ahi zong, lau theihna tuamtuam khawng, lunghimawh tuamtuam khawng i neih leh tua sermon te ahi zong seminar te na tampi tak kha van te mate. Tua ciangah hiah i seminar pen tu kum ah pen hun dangte tawh a kibat lohna khat pen bang hiam cih leh, lau kei in i cih ciangah pen en, aw, biakinn ah siaten thugen ding ahih ciangah hih pen Pasian thu bek hi inteh cih kingaihsun ahi ve. Ina a hiangah hih pen Pasian thu zong tampi tak a hoih mahmah om ei. Tua bek tham lo a, i nuntakna ei leitung a om lai i ciangah mate. I zat theih pah ding maw? I zat theih pah ding, tua nu le pate in a tate a ding a launa ahi zong, a nupa kikal launa ahi zong mate. Tuate bang cih thei ding i hiam cih tuate pen i siaten hong et. Tua le seminar tawh kisai bekbek thulu bangzah om ahi? Thulu 12. Thulu 12. Tua le tua pen khanghamte a ding suak ve maw? He, khangham. Khangnote le khangno hun khawng om dia, ahih kei leh Ta khawng, tu khawng a neite a ding a pai huai ding e tua. He, tun hih pen en, i khangnote, uhamte a veka, i amau zat theih ding a hoih penpen focus nuam i cianga maw, en nuam i cianga, uhamte a ding ngiat topic 12 kikoih. Wow. Tua bek tham lo a, khangnote a ding zong a tuam vilvel a kigel ahi ve. Wow, wow, wow. Khangnote a ding pen a nop mahmah ding khat pen bang hiam cih leh i youth department tenah Thursday le Friday zingsang lam maw, tua pen seminar gel. Tua khit cianga an nek khit cianga kimawlna activity tuamtuam gel uh. In hihte pen, bang cia online pana video en ding, man en ding i hih leh bel, oh, hoih lel le kici thei maw. Ahi hanga a paite a dinga nop mahmah in, paihuai mahmah ding hi. Oh, tua dena online pan a pai le pai lo kilamdanna pen i gil khong ma kial cianga, made, YouTube a mi an huan dante khong en en pong ua, made, ci dan, tua dan tawh kibang dina i pai le i pai lo kilamdan dan maw. A tua le naupangte a ding le children te a ding khong om dia. He, naupangte a dinga zong pen i children ministry ten maw, program a hoih mahmah gel. Thursday zingsang, Friday zingsang le Friday ni sun an nek khit ciang program khat ta gel ahi ve in. Tua pen siamahte in hoih taka kigel, tun zong kigel khin ta. In amau lawp mahmah ahi ve, makaite maw. In tua pen na tate uh nong puak uh leh, amau thu hoih mahmah za ding in ah program hoih mahmah kigel. Tun tampi in zong register khin. Hotel tung ding zong tampi tak register khin maw. A zenzen in ah hotel la tung nuam lo na camp ngiat a om nuamte pen cabin li om in ah, tua tengah a tung masasa cabin ah om ding maw. Cabin pen kum dang dan hi lo in ah, a veka cabin 1 tawh kibang ding. A veka a kibawl thak khiset maw. A tuite ahi zong in ah, a nuannate ahi zong giahnate maw, cabin zong a veka pau bang om lo ding maw. Auditorium zong pen aircon te a kipan a tampi tak nung kuma i pai le tu kuma pen tampi tak na kilaih lai ding. Oh, hi zaw maw. Tua hi leh kei nung kuma te ka pai hanga, nung kuma pai khin kei cia, ken thei khin nge ka cihte pen kibang nawn lo ding maw? Kibang nawn lo ding. Bek tham lua den a i gen a program bekbek zong kilamdang lua maw. Ina kha lam ngiat ah tun nunga youth camp, ICC a youth camp i neih bek zong pen kum danga youth camp tawh kibang nawn lo e. Mite na thungetna ahi zongin, Lai Siangtho simna ahi zongin maw, tampi tak kilunglut semsem ta e. Tun hun nunung ta ina camp pen i pai ding thupi mahmah hi ci maw. En tua nung youth camp a i pai a bang thupi ka sak mahmah khat pen bang hiam cih leh, a masa a te tui kiphum om lo. En hih zong kilamen ngam lo ci ni mane. Ahi hanga nung a paite bang tui kiphum om ahi ve. Tua takah Kha Siangtho kibuakna om maw. In, tun hih dana ngaihsun sin leng nung kuma i paite pen, oh, hoih mahmah ei. Ahi, nung kuma pai khin i cia tu kum pai kei ni i cih pen tu kuma Kha Siangtho kibuakna om leh, tua pen en a kingal kha lo ding suak ahi ve a thu a maw. A diaka sia khat bang pen sia i hih leh a paihuai dan gen leng. Tua ICC bangah, kei phutkhakna tungtawn bang hi leh khangnote amau i nuntakna sungah lungkham ahi zong haksa, koici ci ahi zong maw, damlohna ahi zong a tuamtuam a nei uh tampi tak om ina siate lungkulh mahmah uh e. I meeting man cianga, kikhopte a man cianga, sia aw, ka nuntakna hi dan hi ci ina kiho khawm ina thu khawng ngen khawm in maw, tua ina tampi tak damna zong pia ci maw. Tua pen ka mittang in ka muh ngiat ina sia hite zong pai ina mipite tawh, pawlpi mite tawh maw, kimu khawm a, kikhop man ciah ciah ziauziau hi lo ina maw le. Tua bang i kikhopna ina, lungleng khuangaite zong lungkham sinkhamte a dinga zong kikhawmpi pen i camp i cihte pen manpha mahmah sa ing maw. Zin tak maw le, pai tak hi. In, pawlkhatte a ding a nai kha ding, pawlkhatte a ding gamla kha ding. A nai a gamla tawh kisai lo. I lungsim a ut nak le bang ci a kipai, it leng bang ci, biak ding om a, it kei leng biak ding om lo. Pai nuam leng bang ci, nai ci hi. Ena, pai nuam kei leng gamlapi ci hi na. Tua dena i pai a nung gen pen, tua innkuan khat pen camp pai nuam ci pen maw. Cidam mahmah ei maw. Bang ci ci na le. Tua pen amau cidam mahmah ahi hanga, pai nai kei ding ci-in amau lemlohna khat tawh, mai kum ciang. Oh, tu kum pai thei nai kei ning e, mai kum ciang pai ning e ci na. Mai kum ciang bang ci. Amau ci na in pai thei lo. Bang hiam khat pai theih loh nading piang maw. Kum sima tua paulap A cidam sitset lai a paulap a zon pen a kum kik pai ciang a bang ci paulap zon khol nawn lo. Pai thei nawn lo cia. I hun a tom dan e, na ci a. Camp zong bangtan en bawl thei ding thei lo. Covid in a pheksa in a camp kipai thei nawn lo. Ci khawng zongin i leitung i nuntakna sungah tuni ngah nak leh mate, puanlomte pua a, inn lam bang hileh, i Kawlgam nuntak lai khawng hileh, i an ding kipua, i zan puan ding i lua kipua, khe tawh kipai, ni nih bang kipai e. Ai na, tua pen zong gamla kici nai lo ve. Tuna, hi tang a bang ci, mawtaw tawh tuang ding pai hiauhiau ding na, na ban teng na mawtaw nung a buang ding. Ai na, nang puak ding zong hi lo. Na credit card kai ding na, sum pia ding, Pasian hong lo zosak ding hi. Ai na, bangzah tangin pai kua hiam ci. Tua mimal in tua banga ko bang ka hanciam bulpi pen uh tua hi ve. 2012 a kipan hi na. Kei hong tua lai hong pasa zong hi tuan lo ve. Pawi ahih nak le pai ding. Bang hiam cih leh ka tangval lai zong ka neu lai hi zong ka pawi pai ka sim ding ciang bang om lo ve. Maw, tua hi teh ka tate in ei tung pan hong lak theih ding pen Pasian thu tawh kikaihkhopna limlim ah, natna dahna kahna thu dang ahi kei nak leh pai ding. Ai na, kisum zo lo cih mu kai cianga, zintak ka hun zong tua dinga a tuam bibla koi e. Nang bangci na ngaihsut hiam? Tua khat mate. Tua pen nang hih dan a khawmpi pai limlim ding hih pen ka Pasian nasepna hi mate, kei ka innkuan a dinga ka hanciamna hi cia na pai pen na innkuan a dinga thupha hi cih na mu thei hia? Thupha hi lua. Tua bek hi lo in ah, kei sanna pen Pasian in ah a gen nak le mate, i hih ziau pen a hoih dan. Tanglai Israel-te hun lai bang hi leh Pasian in a tawm pen kum khat a thum vei kikaikhawmsak e. Tua in ah amau lawpna khangto maw. In khawmpi a i pai cianga nang inn ah na nasepte phawk om nawn lo. Pasian thu umte in ah phatna la hong sa, music siamte in ah music hong tun, lasak siamte in la hong sa. Maw, thu kigen, tua khit cianga i maipuam ngaungau ci zong om lo e. Maitai siuseu teng tawh kimu in ah, i lawp loh mi khat nangawn ah zong kilawp hi maw. Maw, hi mi honpite tawh kimuhkhopna. Tun hi mi honpi maimai bek hi lo in ah bang ci, upna kibatpih e. I lamet a kibang, Jesu hong kum kik ding hi cih lamen a, Pasian thukham kip hi, Jesu teci panna lente hi hang ci a, a um upna khat kibang teng mate, tua bangah i paikhop pen in ah, i lungsim khat ah, aw, vantung Topa Jesu hong pai ciangin ah, tuuno mopawi nitak a ni nek khop ding, bangzah takin nuam ding hiam? Kum 1000 sung mate, vantung a vacation pai ding cih khawng hong musak ko le a nop ding dan. Tua dan a ei khawmpi a i paikhop ciangah, aw, Pasian mite tawh i kaihkhop pen bang nak nop ei cih tua i muh ciangah pen vantungah bangzah ta nuam zaw ding cih khat i ngaihsut thei mate. I makai ding pen tua uh ciang Topa Jesu i ding a bangzah ta nuam ding maw, tu laitakin ah i muh theih ahi lo hang. Amah in ah hong makai khit ta i ciangah mate, tuuno khekhap a zuite mate, Topa Jesu in eite zong sawt lo in ah hong la to ding a, ei tungtuang a hong la ding a. Hebru a lian 10 a neu bang lei 37na, hong pai ding a ci pa bang ci, hong pai takpi ding hi. Tua ciangin tua lamen teng kikhaikhawm ding. Tak kheh mate, paulap zong lo in ah, na ci a dam nak le, na pai theih ding ahih nak le, na nusia in ah maw, vacation teng ahi zongin ah, a tuamtuam, elna zong bangmah kul lo, pai ding, tung ding, thu ngai ding, la sa ding, mi tawh kithuah ding, Topa sungah nuamsa ding. Hi mai. In hih khawmpi pen maw, nong pai uh leh mate, tua pen kisik lo zaw ding cih tua pen Pasian in zong hong lak maw. In tua hi cianga hiah ko Zomi NED officer ahi, hi taka pen Sia Lian Eu amah i president hi na. Tua pen aman zong hi dana thu hong hopsot thei maw. Nuam mahmah hang ei. Lungdam ei. In hih pen i veka i nong pai nading uh tha hong pia nuam ung ei. Nong pai nading uh i cih ciangin ah, ei zong, ei lo pia dam lohna khat nei na kipai thei lo ding lai ve. I veka pai ding, ai na. In Topa Jesu hun lai bang hi leh, a dam lote nangawn pai in damna ngah lawh zen ahi ve. Ai na, Jesu tawh kimuhna in ah damna hi. Aw, tua hi ciangin ah lau lo ding hi, i thulu limlim lau lo ding. Tua hi ciangin ah, pai thei kei ning e, tua ci kha leh ka nasep tan kha leng cih limlim pen nusia a, i team, i thulupi lau lo ding, lau ken cih tawh inn panin ah pai khia ding hi hang. Maw, i Topa in hong gualzawhpih ding hi. 2026, 2026, July kha ni 1 pan ni 4 ah Topa in hun lem a sak leh kimu hi. Amen.